Imabong, imabong, itumi chati imabong, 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 imabong. Mpe nyinu nene katara limi. Tuma. Le kandi ni gugulu yaba ho be kalokon. Lokon kwa mangwa. Roho fo gbogbo. Ni gugulu ya mbi lekene. Ulati gugulu ukolo liti. Ni omba ngigombu. Wana na motele kudine omba. Itumi chat. Mbi mi bo. Angole mo kebelelo.